ya BOSUPA mo phatleng re gasa jalo ka tlhamalalo go tswa toropo kgolo ga borone mme ntse o kopana le nna Benson Phuthego mako re ditibolegela ka go leba ditlhogo ba sesole ba ntshitse maina a mane a masole a tsewang le bagaka ka jana ba tlhokafetse ba le mo tirong Kgotla ya boikuelo e dumalana gore dithoto tse di gapetsweng ba kanseretse ke tsa madi a bogodu a seka di busedi. Mo go tsa metshameko setlhopha sa The Mens se thulana le sa Russia mo motshamekong wa botsalano kwa Hatseng la Turkey tshokologong eno. Wetso yo a tabong a ranola ka puo ya diatla ke ene Patricia Chobonyane me ga re tsena mo dikganyeng. Dipego tsa lekgotla la ditšhaba di supa fa kgaolo ya Aforika e latlhegelwa ke madi a fetang $89 billion ka ngwaga ntateng ya tirisobotlhaswa ya madi go akarediwa tshenyetso setšhaba fa a bua kwa pulosemmusong ya go ipelela dingwaga di le 11 ya lekgotla la Commonwealth Africa Anti-Corruption Center tsatsing jeno. Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi o kaile fa tshenyetso setšhaba e sa amogelesege gotlhelele ebile puso e dira go le gontsi go e lwantsha ka melao le ditogamano tse di rileng o tshidile o nkabetse wa bega. Kgaolo ya Afrika e nang le batho ba heta 1.4 billion e na le kgolo ya itsholelo e solohetsang mme go supala go na le dikgwetho di akaretsa tshenyetso setšhaba tse di gomagometsang maiteko a tswelelopele ya one ke ka moo mahatshe a Afrika a itsolopantse le go heta go lwantsha tshenyetso setšhaba. According to the 2021 United Nations Office on Drugs and Crime, UNODC, Corruption and Economic Crime Annual Report, Africa loses more than $89 billion a year to illicit financial flows, including corruption. I am pleased to state that in the context of Botswana, our legal framework to fight corruption has been strengthened through the promulgation of the following laws. 1, the Proceeds and Instruments of Crime Act. 2, the Whistleblowing Act. And 3, the Financial Intelligence Act. Not only is corruption criminal, unethical and immoral, it is also financially corrosive of the state's capacity to deliver on policies and their associated services, projects and programs meant to improve the livelihoods and opportunities of the citizenry to lead decent lives with human dignity. Banalesabe ba supa ha tshwaragano le tirisano mmogo ya bothe e re botlhokwa go goga maitamo a tswelelopele ya senela ruri. His Excellency's commitment towards the establishment of the center to date has been consistent throughout the 11 years. His Excellency carried forth this dream during his tenure as the Vice President of Botswana in years 2014 to 2018. I trust that we all noted that the effects of corruption and associated crimes in our continent, as highlighted by His Excellency earlier, cannot be ignored. Hence, the need for the Center to consolidate technical assistance offered to member states in order to facilitate their collective effectiveness. Bagetsu, unity is a pivotal element to preventing and combating corruption. Go lwantsha tshenyetso setšhaba go tama gore ebe go na le ditogamano tse di tsepameng go kaela le go diragatsa maitamo a twantsho tshenyetso setšhaba gore go nne le maduo. The fight against corruption is not done alone. It's a collective effort as we all struggle in recruiting and retaining specialist staff. It is no secret that criminals are hiding their ill-gotten gains in other jurisdictions. Hence the need to strengthen partnerships beyond our own borders. That the Commonwealth Secretariat understand the importance of capacity building as a critical element in developing human capital in the public service, and particularly in institutions at the forefront in fighting corruption.
Tautona Masisi o na le mogasabe sa mothusa tautona wa pele Dr. Bonatshego Kedikilwe le moemedi wa pele wa Belgium Masekgwa Masire Mwamba le ba bangwe mo maitamong a twantsho tshenyetso setšhaba. Tautona o ne gape a etella pele bana le seabe ka go harologana mo go beeng monwana maitamo a emang kgathanong le tshenyetso setšhaba. O tshidile Onkabetse, BOTSWANA Television, Gaborone. Re dumzweni mtemukulu o ikanisitswe mosong ono go nna tona o mošwa go lephata la tikologo le bojanala fa mme boitumelo go fa modimo ena ikanisitswe go nna mothusa tona mo lephateng la ofisi ya Gatautona. Tona mtemukulu yo ntseng a le mothusa tona mo ofising ya Gatautona o tsa maemo a botona a tlhatlhama tona wa pele wa lephata leo mme Fielder Kireng yo mo nakong eno e le moemedi wa lefatshe la Botswana kwa Nigeria. Mo letlhakoreng le lengwe mme go fa modimo ene o tsena mo maemong a mothusa tona morago ga go tlhophiwa le go ikanisiwa go nna mo palamente yo mofsa wa itlhophetsweng beke e fetileng. Botona ka bobedi ba simolola go tlhoma marukuru maomela dikalasolong hela jaaka ba ikanisiwa. Sesole sa Botswana se kwadisitse maina a masole a mašwa a tlhokagetseng a le mo tirong mo go a bagaka a fallen heroes go lemoga jalo seabe sa bone mo go ageng kagiso itshireletso le thokgamo mo lefatsheng leno le a mangwe. Masole ao ke Major Gaolatlhe Tiro yo tlhokagetseng ka 2007 mo letsholong la lekgotla la ditšhaba kwa Sudan. Lance Corporal Obakeng Tlhaloganyo yo ene a ileng a bolawa ke magodu a diphologolo kwa Moremi Game Reserve ka ngwaga wa 2020. Corporal Zikami Kamai ene o tlhokagetse kwa Mozambique ka 2022 fa Private Christopher Mpheto le ene a ne a tlhokafala morago ga go hulwa ke magodu a diphologolo kwa Chobe. Maina a mašwa a ribolotswe mosong ono mo segopotsong sa ngwaga le ngwaga sa bagaka sa Fallen Heroes kwa Tautona Dr. Mokgweetsi Masisi a neng a baya dithunya go gopola bagaka bao. Segopotso sa monongwaga se ne se tshwaretswe kwa dikagong tsa palamente mme se tsene jalo ke bagolwane ba puso ba akaretsa mothusa Tautona Reslam Batsogwane, tona tsa itshireletso Rekagiso Mmusi le Ramasole Lieutenant General Placid Segoko. Lefatshe leno le simolotse go tshegetsa segopotso sa Fallen Heroes ka ngwaga wa 2011 go lemoga masole a lone a 15 a neng a tlhokagala morago ga go tlhaselwa ke a Rhodesia ka 1978. E ne a re morago ga letsatsi le la segopotso la atolosiwa go akaretsa masolo otlhe a lefatshe leno a tlhokafalelang jalo a le mo tirong. Ha re tswelela le bagaka ba rona ba masole kampa ya Thebephatso e base le yone fela jaaka dikampa tse dingwe go rala lefatshe leno ya bo e tshwere segopotso sa letsatsi la bagaka ba ba tlhokafaletseng mo tirong. Mo kamela masole a kampa ya Thebephatso e base Brigadier Colin Maruping a re go matshwanedi gore matshelo a bagaka botlhe ba ba tlhokafaletseng mo tirong a ipelele ka ba dirile tiro e kgolo ya go baya tshireletsego ya lefatshe kwa pele. Lizzy Class wa bega. Fela jaaka mo dikampeng tse dingwe tsa masole mo lefatsheng leno, kampa ya Thebephatso le yone ya bo itshegeditse letsatsi la segopotso sa bagaka ba ba tlhokaetseng mo tirong. Ngwaga le ngwaga ka kgwedi ya Tlhakole le 27 sesole sa lefatsheng leno se tshegetsa segopotso se. Go tlhalosiwa fa ba dira seo ka maiteko a go lemoga le go tlotlomatsa seabe sa bagaka ba mo tirong ya go sireletsa setšhaba. Letsatsi le le simologile e le gore ke le ne le segopotso sa masole a na a kile a re lathegela ko lesoma a le 15 ka di 27 tsa ga February ka 1978. Re simolotse le gore re celebrate bone mme re le mo tsamong ya NAKO be re decide gore nya mme ta re atolose letsatsi le re le dire la bagaka bothe ba eleng gore ba kile ba direla Botswana Defense Force ka botswapelo. Re commemorate those people ba eleng gore ba diretse lehatshe ka bonokopila ka pelo yotlhe ya bona. Kana ya ka re le yana re sireleditse yone tšhaba ya Botswana mme go bona tšhaba e kana e re thulogile mo tsatsing le ke boitumelo jo bogolo go supa gore re ba sesole sa Botswana Defense Force Batswana ba na le tshepo e tona mo go rona ya gore ba sireleditse. Re reflecte mo matshelong a ba kileng ba re latlhegela ba le mo tirong mme bile dingwaga tse ke di tsere mo tirong ke lemoga gore ga ke ka nna le megopolo a go boela ko morago ke tshwanetse go tswelela pele
mme ebile gape this is a reset gore re le gopole bone bao re ntse re be le mo thulaganyo ya ga tautona ya mindset change gore with the little resources we have, with the lives that we have lost, re tswelele pele. Le fa go ntse jalo go se itse seng ga one fa la tlhala la gagwe a go etha batswana go inakanya le go bata mmereko mo sesoleng ka supa fa le tiro e botlhokwa mo go tsiseng kagiso le le dula mo lefatsheng leno. Go sireletsa lehashi ke selo se se botlhokwa ka gore ha ka ba tshela mo lehashing le le sa sirelediwang kana ke ba rotloetsa gore ba se ka ba tshaba go tsena mo sesoleng ka lebaka la gore ba tla tlhokagala ba itse gore ke nngwe ya di-careera tse di tshwana le sengwe le tse dingwe hela yaanong ga ba le mo sesoleng go botlhokwa thata ka le bone batsadi kwa malapeng ba tla ba ba sireleditse. Segopotso se go tlhalosa fa se tla tswelela ka go tshegediwa ngwaga le ngwaga go lemoga seabe sa bagaka bao mo lefatsheng leno. Lizzy Glass, BTV News, Nhabe Air Base. Bore konetella dikgang tsa bagaka ba sesole ka go ya kwa motheong ko motseng tota wa lesoma ko kgaolong ya Nhabe o neng o tshegeditse le tsone o tota o tshegeditseng ditso tsa sesole tsa lefatshe leno ka jaana masole a lefatshe leno a ne a ratelwa ke masole a ga Semite wa Rhodesia wa nako eo ka ngwaga wa 1978 ba bo ba latlhegelwa jalo ke matshelo. Letsatsi la segopotso sa bagaka la Fallen Heroes le simolotse ka one ngwaga wa 2011 go gakologelwa le go lemoga bagaka ba ba tlhokafaletseng mo tirong. Ke a leboga Iole Kapego. Letsatsi la Thakole a le 27 ka ngwaga wa 1978 ga se le banne ba lesoma le setšhaba ka kakaretso ba ka le lebalang ka jaana masole a Botswana ba le 15 ba ne ba thaselwa bo ba bolawa ke masole a lehatshe la Rhodesia ka hata sa ga boeteledipele jwa ga Ian Smith. Masole ao a tlhokagetse a le mo tirong a sireleditse lehatshe leno. Mme hela tiragalo e ne le masole ba le mo tirong ya go sireletsa sesole nako ya Chimurenga ya le gore wa itse Chimurenga kana ke liberation struggle go Rhodesia nako ya ga Ian Smith ba ile gore masole a rona ba ne ba le mo tirong ya gore ba ntshe mo lehatsheng la rona ka maswabi ba ithela ba iretse bone mo lehelolonele ba iretse mo go bidwang go ke ambush ya lo kola se photsa go lalela mme ya re masole a rona ba heta gone bo ba hula ka dithobolo tse dintsi bone ba 15 ba ke ba latlhegelwa ke matshelo. Sesole sa Botswana mo dingwageng tse di kwa moragonyana se ne sa simolola go thapa bomme mogopolo o neng wa tiwa ke bontsi ka bomme go ne go supagala fa ba tisa dikitso tse di ka thusang mo sesoleng sa lehatshe leno. Le bone ba na le bokgoni because ba taka dikitso tse di harologaneng tse e leng gore ha ba di kopanya le tsa rona borre re ka isa sole sa rona go. So it's a welcome development go supa kgolo ya sesole sa rona sa Botswana go empele. Ke joinile sesole ka January ka di 17 ka 2022 ke sengwe se ne se nkgwethile ke go bona motho yo mongwe a kgona go solela hatsi ke dumela gore like they always say Batswana ba re mosadi ke thari ya setšhaba. Tota go botlhokwa gore o tle o sireletse lehatshe la gago ebile o le mosadi o nna mototo o ipona o le lesole o ta go lwela lehatshe la gago go sireletsa lehatshe la gago. Segopotso se sa Fallen Heroes se ketekwa ngwaga le ngwaga go gakologelwa bagaka ba lehatshe leno. Ke a leboga Iole. BTV News, Lesoma. Go tla kgolo ya boikuelo tsholotse ya boya kgapela kwa thoko boikuelo jwa mogwebi yo o tumileng ba kanseretse jwa gore kgotla e o laola gore a busetswe dithoto tsa gagwe tse di akaretsang dikoloi tsa mabono le matlo a magasigasi gareng ga tse dingwe. Dithoto tseo di gapilwe ke mmuso morago ga gore maatlhodi wa kgotla ya ditsheko a supe mo katlholong ya gagwe fa dithoto tseo di rekilwe ka madi a bogodu. Wa betsweng Pulubusi wa bega.
Ka ngwaga wa 2021 moatlhodi wa kgotla-kgolo ya ditsheko ya Gaborone o ne a laola gore dithoto tsa Gabakanseretse tse di 26 di gapiwe ke mmuso ka na tlhalosa fa bosupi go tsweng kwa go ba bosekisi bo ne bosupa Bakanseretse ka monwana go bo a dirisitse madi a letlole la NPF botlhatswa go ikhumisa. Bosupi jo go supiwa fa bo senotse fa Rre Kenneth Dikgang yo e ne le mookamedi mo lephateng la kgotetso o nantsha taolo ya gore go bulwe mabolokelo a madi kgotsa account mo leineng la NPF kwa bankeng ya Bank Gaborone e ba neng ba e dirisa go baya madi a kanang ka 600 million a ileng one a ba dirisitseng botlhatswa ka na tsena mo letloleng la kompone ya Gabakanseretse. Go supile fa Bakanseretse a na simolola go reka dithoto tsa mabono ka ngwaga wa 2016 go simologa ka koloi ya Maserati ga mmogo le ya modiro wa Mercedes-Benz ka madi a letlole la NPF. Ntswa ene a na supa fa rekile dithoto tseo ka madi a dirilweng ka fa molaong ka dipoelo tsa tumalano ya khamphani ya gagwe le lekalana la DIS. Ba bosekisi ba supile fa kgwebo ya khamphani ya Gaseretse le lekalana la DIS ne seo mme itlhametswe mme ebile dipampiri tsa banka di supa fa dithoto tseo di rekilwe ka madi a bogodu. Mo boikuelong jwa gagwe mmueledi wa Gabakanseretse re Kgositsile ngaka gae o supile fa lekgotla la ditsheko le dirile phoso ka go amogela bosupi jwa puso ka seo e le dikgang fela tse di senang bosupi le gore lekgotla le paletswe ke go amanya dithoto tseo ka bongwe ga tsone le madi ao a go supilweng faele a bogodu. Kgotla ya boikuelo e supile fa bosekisi ba ntshitse bosupi jo bo papametseng jo bo supang fa dithoto tseo di rekilwe ka madi a tswang mo letloleng la NPF mo godimo ga moo Seretse a paletswe ke go arabela gore o dirile jang madi go reka dithoto tseo tsa mabonobono. Baatlhodi ba kgotla ya boikuelo ba dumelane ka bongwegela jwa pelo gore boikuelo jwa Gabakanseretse bo kgapelwe ko thoko mme a duele ditshenyegelo tsotlhe tsa lekgotla. Wa Betswi Mplobusi, BTV News, Gaborone. Moemedi wa lefatshe leno kwa Kenya Rre Andrew Sisinyi a re lefatshe leno la amilwe ke manokonoko a diphetogo tsa seemo sa loapi ka jalo go le botlhokwa gore le tsene phuthego ya borataro ya mafatshe a itebagantseng le paballo tikologo UNIA 6 go tshwaragana la mathata a le mafatshe a mangwe. Rre Sisinyi o buile se mo puisanong le BTV News kwa bothokong jwa phuthego eo e tsweletseng. Bathami Malabe a le kwa Nairobi, Kenya. Phuthego e ya lekalana la lekgotla la ditšhaba ke yone e kgolo ebile e tsayang ditshwetso tse di amang dikgang tsa tikologo lehatshe ka bophara mme lehatshe la Botswana ke lengwe la fetang 102 a fa. Moemedi wa lehatshe la Botswana mo Kenya yo ebile gape e leng moemedi wa lehatshe la Botswana kwa lekalaneng la lekgotla la ditšhaba la tsa tikologo Rre Andrew Sisinyi a lehatshe la Botswana fela jaaka a mangwe le lone le haraharilwe ke dikgwetlho tsa tikologo di tshwana go hetoga ga seemo sa loapi le luba mme seo se gatelela botlhokwa jwa go boa lehatshe la Botswana le tlamega go tsena phuthego e. If you are not there, you are not being recognized. If you are not present in multilateral meetings, you are absent from the benefits that come with it. The meetings that we are having, for instance, if there are meetings on the environment, on climate change, there are all sorts of benefits that we get from these. Just as an example, technical and financial capacities and human resource building capacities. And those are the issues that you have to be present if you are going to be on board. Tirisano mmogo ya mahatshe mo go lwantsheng dikgwetlho tsa tikologo e kaiwa e le botlhokwa fela thata mme fela lehatshe la Botswana le sa ikaelela go ikaega ka seo fela. And we have to build capacity as a country, not to depend on others, but to be self-sufficient in areas such as waste disposal, for instance. And we also have to be part of multilateralism in two models that are of very major discussion here, which is basically the linear model of the economy and the secular model of the economy. The linear model, they usually regard it as take, make, and waste. Whereas if you're dealing with secular economy, you're dealing with reusing, recycling, and recovery. There are other variables that are taken on board. So
Botswana is well placed. We are already doing very, very well in areas of making sure that our nature, our environment recovers. Phuthego e tsena morago ga ngwaga tse pedi e tla jaana mahatshe a lwantshana le dikgwetlho tsa tikologo tse di gogang ko pele e leng phetogo ya seemo sa loapi, go kgothalesega ga tikologo ga mmogo le go nyalla ga dimela le diphologolo. Ka jalo go kopana ga baeteledipele ba mahatshe go solofetswe fa go tawela ka ditharabololo tse di tlotlomatsang tshomarelo tikologo gore dikokomane tse di tlang le tsone di kgone go e akola. Batami Malabe, BTV News, Nairobi, Kenya. Gare boela monogai moatlhodi wa kgotla-kgolo ya ditsheko ya Gaborone Barnabas Nyamazabo o tsholetse kopo ya ga Samuel Selolwane Veronica Kgopolelo le Diabo ja Mmeo ya go emela tsheko kwa ntle ga kgolegelo. Boraro jo bo ne bo tsentse kopo mo kgotlenkgolo ya ditsheko mo tshekong ya bone e ba lebisitswe molato wa thubetso le go rotloetsa go dirisiwa ga ngwana wa dingwaga tse di 13 mo go tsa tlhakanelo dikobo. O nkutlwile Thamage ka pego. Moatlhodi Nyamazabo a re go botlhotlhomiso tsa mapodisi di santse di tsweletse go tla bo go le kgatlhanong le dikeletso tsa molao le gone go nna bofefo go ka sekaseka go golla basekisiwa go letela tsheko ya bone ko ntle ga kgolegelo fa ditlhomiso tseo di se di wetswe. Moatlhodi a re ditlhomiso tsa mapodisi di santse di le diša mme fa basekisiwa ba ka gololwa go na le kgonagalo ya gore ba ka di kgoreletsa. O tsweletse a tlhalosa mo katlholong ya gagwe gore tshwetso ya ga Samuel Selolwane ya go gana go tsewa madi go dira ditlhatlhobo tsa DNA go emisitse gotlhelele le go tswela ga ditlhotlhomiso. Mo molatong o Selolwane a o lebisitsweng wa go thubetsa, moatlhodi a re molato o masisi ka fa tlase ga tsetlana ya 0801 ya melao ya lefatshe la Botswana ka a ka atlholwa dingwaga di le 10 mo kgolegelong kgotsa botshelo jotlhe. Moatlhodi o tlhalositse gape gore Veronica Kgopolelo yo e leng mmaagwe ngwana yo o thubeditsweng o na dikgang tse dingwe di le 3 tsa go tlhokomolosa tlhokomelo ya bana ba gagwe ko mapodising a Broadest. A re tsala ya ga Veronica e bong le Diabo ja Mme le ene o lebanwe ke molato o motona wa go rotloetsa go dirisiwa ga ngwana wa dingwaga di le 13 mo go tsa tlhakanelo dikobo. Moatlhodi o na wetsa ka gore basekisiwa ga se batho ba tshwanetseng go gololwa go letela tsheko kwa ntle ga kgolegelo ka jaana ba ka nna ba tlhakatlhakanya ditlhomiso tsa mapodisi. A re go ba ngwana yo go buiwang ka ene a isa a bone lefelo le a ka bewang ko go lone a babalesegile le gone go kganelela basekisiwa go ka ntshiwa mo kgolegelong. O nkutlwile Thamage, BTV News, Gaborone. Mokwaledi mogolo wa lephata la ditlhaeletsano dikitso le maranyane Repontsho Puso Itsile a re go beeletsa mo maranyaneng a dipatlisiso tsa lefaufau go ka tswela mosola itsholelo ya lefatshe leno le go tlhabolola matshelo a Batswana. Re Puso Itsile o buile se kwa peo monwaneng tumalano ya maranyane a radio astronomy a go ikaeletsweng ka one go tlhabolola jalo matshelo a Batswana. Go rata maranyane ka pego. Sekwele sa Botswana International University of Science and Technology se simologile ka ngwaga wa 2006 ka maikaelelo a puso a gore se thuse lefatshe leno go tswa mo go ikaegeng mo ditswammung go fetogela mo itsholeleng e ikaegileng ka dikitso. Tirisano mmogo e kopantse baitsanape ba tsa maranyane ka moono mongwe fela wa go atolosa tiriso ya maranyane mo Botswana. Economic diversification remains a key pillar towards economic sustenance. The SKA partnership and the partnership between BOST and the Max Planck Institute presents opportunities for us to develop and diversify our economy through space science. Space industry the world over is fast becoming a significant economic driver. We have increased our investment in research largely to include and provide the necessary impetus in research and space exploration. We want to tap into the growing commercial opportunities that include satellite communication, Earth observation, navigational systems, and space tourism. That alignment to transform this country is of paramount importance. The vision of His Excellency
is to move this country from a from a middle-income country to a high-income country. Puso ya Botswana e na le dikeletso tsa go tlisa baitsanape le mafaratlhatlha a go ka sekaseka maranyane a lefaufau e le nngwe ya tse di tla godisang itsholelo ya lefatshe gore nne e ikaegileng ka dikitso. The telescope is much bigger, it's 100 meters, but it's the combination of many different partners, really, that the small telescopes that make the telescope like MeerKAT, the SKA, and the African VLBI network a formidable telescope, much bigger than what we have achieved in Europe on our own. But we don't not only equip sort of our own telescope, use our own telescopes, we really go out and seek partners. You may have seen the images of the black hole that we published a couple of years ago. Half of the data was actually produced and analyzed in Bonn in our institute. From the DZA to make the first telescope a forthcoming AVN outside South Africa a reality, to enter a partnership with BIOST towards that very goal and to manifest this by signing a letter of intent today. The DZA is grateful to our new partners in Botswana for this opportunity. Tirisanommogo e tla thusa go tlhabolola bodiredi le go rotloetsa banana ba lefatshe leno go tsena mo ditirong tse dingwe. Go rata Moranyane, BTV News, Gaborone. Mere ka go to se tshwarwa ke ntšapedi ga se thata ofisi ya mopalamente ya Tati East ka tshwaragano le Botswana Post e tlhabolotse dikago tsa poso kwa motseng wa Tati Siding. Dikago tseo di na le diofisi tse ka tsone go ikelela gore go dirile dikgwebo mo go tsone. Mopalamente wa Tati East Dr. Douglas Letsholathebe yo gape le ntona wa thuto le tlhabololo dikitso o na etela ka go e go lekola jalo tswelelopele ya yone. Go bolela fa ofisi ya mopalamente ntshitse 2 million pula go tswe mo mading a ditlhabololo a dikgaolo tsa botlhophi fa ba Botswana Post bone ba tladitse jalo ka 2.5 million pula pego ka botlalo ka Bethany Mando. Dikago tsa poso tse di pataganeng gape le diofisi tse mo go tsone go ka dirwang dikgwebo tse di harologaneng di tla thusa go thabolola le go tokafatsa tebego ya motse wa Tati Siding. Re dirile project re senare re na le kakanyo when we given 1 million each ward. Tati Siding is made out of 2 wards. Tati Siding East and Tati Siding West. So I think we should do something se leng gore se ta khona go generate la madi gape se ta khona go thusa botsadi mo gae. So ke bua le then CS be re dumalana gore re buisane le ba poso ba dumalana. That's how we ended up re ta ka project ene mme se re se dirile pele ga re tsa tshotsa gore madi a constituency fund ya a ta ba dirisiwa mo the internal roads. Me this project I really want to thank Baposho for giving us. I think it's the first thing about the relaying, and then I think they'll replicate it countrywide. Our CCP project we have done a lot. The ladies like our own ya ka nne re laola ke tautona gore re dire ditsela mo financial ene heta. We have done it at 80%. Gompieno e na ra dira ke ngwa go hitileng wa madi ne le one project ne re saletse gore re dire yone ne kopile ke batsadi ya post office re kopantse ke post jaaka ditlhabologo di goroga mo motseng banana ba gakololwa go inakanya le mananeo a tshwana la tshema le le sa tswang go rolwa ke tona wa madi mme Peggy Serame go tlhama dikgwebo tse dingwe mo dikagong tse. So I want to encourage banana segolo bogolo ba Tati Siding gore ba ikgobokanye ba dire di project tse leng gore ba kgona go tirela madi ba ga kgona gore ba dirise this project gore ba tswana ba ka kwana ba ska tsama motsepe mo tele. I think this is something se leng gore we can't wait to see our own kin and kith ba le gone ha ba botse, and we'll support them. Tiro ya go aga dikago tse e kwa motsupong e bile Botswana Post ba ikaelela go rela banni ba Tati Siding poso go ba kgaola maoto a go batla ditamelo tsa poso le tse dingwe tsa puso kwa Francistown. Ya kana rira to around we are at 99.9%. It's our setse rira our final touches. Starting from next week re taberira the branding e be re movisa our equipment, the furniture le our IT staff re tsa gore by next week in 2 weeks time we'll be ready gore re ka
bulela our customers. Poso ela go tleng ga yone ha re itumela go menagane re le motse wa touch siding re lebile gore botanda bala ya ka ne ke tswa go bua ke bone batho ba bane ba tlhomola pelo mo letsatsing ha letsatsi le hisa e le gore ba emetse gongwe gore ba te ba amogele tanda bala yo go bo ofisi ya kgaolo ya bothopi ya Tati East ba kgona go tisa dithabollo tse ba tshwaragane le Botswana Post go a supa gore fa puso e ka atamelana le mohama o ikemetseng ka nosi dithabollo ka bontsi di ka goroga ka bofefo kwa setšhabeng. Bethany Manto, BTV News, Tati Siding. Wetsohale gone o thubang segwana sa ditshwantsho dikgang ke tsa Botswana Television primaneng ya tsatsi leno la labobedi ga re tswelela malwetse a sa tshelwaneng a tswelela ka gonna diphatsa ka ebile a gapa matshelo a bontsi jwa batho mo lehatsheng la Botswana le gone kwa mahatsheng a mangwe mme ka mo go leng botlhokwa gore setšhaba se tsibosiwe ka malwetse a se se tlhalositswe jalo ke moemedi go tsweng kwa lekgotleng la SADC mme Disha Shibunoth jaaka o kgone go ipelelwa letsatsi la lekgotla leo la SADC la botsogo kwa motseng wa Phalapje. Mojadi Mokibelo o na le ko go ipelela letsatsi la lekgotla la SADC la botsogo go ta ka nako e maleba e bontsi jwa batho ba latlhegelwang ke matshelo ka ntlha ya makoa mangwe a akaretsa malwetse a sa tshelanweng. Go ya ka lekgotla la botsogo le mahatshehatshe batho ba le 41 million ba tlhokagala ka ntlha ya malwetse a sa tshelanweng lehatshe ka bophara mme se e le palo e go godimo ebile e le bothabetsi mo matshelong ka bontsi. Cardiovascular diseases account for most deaths caused by non-communicable diseases, or 17.9 million people annually, followed by cancers, 9.3 million, chronic respiratory diseases, 4.1 million, and diabetes, 2 million, including kidney disease deaths caused by diabetes. These four groups of diseases account for over 80% of all premature deaths related to non-communicable diseases. Go tsaya ditshwetso tse di seng maleba te ba le go nna le botsogo jo bo nonofileng ke selo se se sa jeseng diwelang. How then do we arrest our modifiable risk factors? Modifiable risk factors kana tse re ka di dirang rona gore re ska ra tsenwa ke malwetse a go ta go itshidila mmele go ja dijo tse di siameng. In order to help our member states to deal with these realities, WHO develops and provides policy, normative and strategic guidance and support. The guidance is based on evidence generated from a variety of platforms, including research, surveillance, monitoring, and even facility-based information. Letsatsi le e nnile thuto e tona mo banneng ba motse wa Phalape. Ke rata magura ke rata le leswai. Dilo tse ileng gore a ke di utule gore ga ke a tshwana gore ke je dilo tse di ntseng jalo ile a ke a tshwana go ja dijo tse di heteletseng. Ha o sena go ja bogolo ja mona kwentsa maitsi bua metsi a wa nnwang o no metsi a bothito gore a ta kgone go gatsolola mahura a o sa tswang go a ja. Re le ka go itshidila mmele re le ka go nwa metsi a mantsi re le ka go ja dijo tse di siameng gore re go kotsa phaletšhe re go kotsa sukiri re go kotsa letswai. Ga o na le high blood a go batle gore o nne hela o le go golwane o sa dire sepe ka mabaka a gore go sa direng sepe go kwa hatsa mmele. Lephata la botsogo le gakolotsa setšhaba ka kakaretso go ya go ithathobela malwetse a harologaneng segolobogolo a sa tshelanweng ka seo se ka thusa go a henya go santse go na le nako pele a ka gapa bontsi jwa matshelo. Mojadi Mokibelo, Botswana Television. Me ga re tswela le kganye ya tsiboso ya botsogo ja rona go itshidila mmele le gone go kaiwa go le botlhokwa mo ntweng kgatlhanong le malwetse a sa tshelaneng se se builwe ke modulasetilo wa lekgotla la kaboditsa la go tawana mme re amogetswe ya kenge kwa letsatsing la botsogo le nne le rulagantswe jalo ke lekgotla leo kwa mtšing kwa maung. Maranyane Samakata wa bega go se moremi wa bobedi a bona digoga kwa pele mo mogwantong o neng o rulagantswe ke lekgotla la kaboditsha se ile sesupo mo morafeng wa gagwe gore e tshidilo mmele ke yone konokono mo ntweng kgatlhanong le malwetse a sa tshelwaneng ga mmogo le makoa mangwe.
go tlhalosiwa fa letsatsi le rulagantswe ka maikaelelo a go fa babereki sebaka sa go itsane botoka go itseela dikitso ka tsa botsogo le gone go itshidila mmele ka nako tsotlhe. Tiro ya rona e bokete ba gaetsho re kgona go thola re ntse le mo ditulong ga re sa tswela ko ntle re bua re thusa di-client gongwe re abela batho ba le bo 150 ka letsatsi o ntse mo setilong mme batho ba bangwe ba tseela gore gongwe ga o dire sepe se se kalo mme ke tle ke supegela gore this morning I will encourage you, all of you, to keep your body fit by doing physical exercises. If you haven't started, may you please start that from today. Lekgotla la ka boditsha le ne la nna le sebaka sa go abela sekolo sa Tshwaragano Junior Secondary School ditilo ka se lebanwe ke letlhoko le le kwa godimo la tsone. Ile re ntse re le mo maungo re tsamaya ra go theogela re ne ra lemoga gore bangwe ba na le kgwetho ya gore go a ba tama gore ba tsele ditilo go tswa ko malwapeng ba teka tsone ko sekolong gore ba te ba kgone go tsaya thuto sentle. Ha re ntse re thudumela mo maranyaneng ka malatsi a botshelo jwa malatsi a ke maranyane re bona ile gore lethoko leo le go godimo thata la gore bana ba sekolo sa Tshwaragano e se bone hela re itse gore le mo kgaolong ya rona in the jurisdiction ya Tawana Land Board ona le lethoko le le ntseng jalo. Me we said let's start somewhere. Indeed ko Tshwaragano re na le shortage ya ditilo. That was brought about by the increase in the numbers tsa bana ba rona. Khale ne ke expectile 400 students form ones. I prepared for 400 students just to be given 500 students. So obviously what I worry ka ona le shortage. Ka gore my furniture already ne ke ntse ke na le shortage. Lekgotla la ka boditsha la re le dira se ka tsholofelo ya gore le tla nna sekao mo makalaneng a mangwe gore a tsenye letsogo go thusa metse e ba direlang mo go yone fa e nang le letlhoko teng. Maranyane Samakata, BTV News, Maung. Re santse le gone ka go bokoni jwa lehatshe leno le tlhoko la motlakase kwa motseng wa Kachikau kwa kgaolong ya Nhabe le a tshwenya mme ka mo lekalana la Botswana Post le neng la bona go le maleba go thusa sekolo sa bana le bogole ko ka go ba abela difetha motlakase tse di tsileng go dirisiwa jalo kwa matlong a boroko a bana ba sekolo. Kitso Temane Kapego. Lekalana la diposo le motlotlo mo go tlhaboleng ditsamaiso tsa lone le matsholo a bagodi dikhutsana le bana le bogole. Ka gangwe le gape motse wa Kachika o kgona go kgaogelwa ke motlakase. Mogolwane wa poso mme ba Enjaudi a re ba ebile di fatla motlakase wa letsatsi gore di ba thuse mo go boneseng go bana ba nnang teng go itsa dikgobalo le dikotsi segolo bogolo bosigo. O na gatela gape gore ba ebile dikolotsana tsa bana le bogole melore e tlhapang le ditlole ka eletsela ya go tlhabolla botsogo le itshulelo ya baithuti. Re ba abetse toiletries e lengwe a tsone hela tsa gore making sure gore basic necessities are met. So a go dimga mo re na le di-wheelchair bana ba supa le thoko la di-wheelchair ka gore go na le ba e leng gore ba mo di-wheelchair. We have also contributed ka tsone di-wheelchair to contribute towards mobility mo sekolong hela gore mongwe le mongwe a kgone gore to be mobile mo sekolong. Mogolwane wa lekanana la Nhabe Regional Education Center mme ka ba hasa sebanka a re ba itumeletse dimphutsi ka lekanana le le thusa puso go tlhabolla matshelo le botsogo jwa baithuti. The learners will therefore have very interactive lessons using these lights. Betso tsele di rihileng tsele melora will increase their cleanliness. Ha e leng gore go thaela teng, and the wheelchair will assist the learners to access the learning areas easily. Mogoko wa sekwela sa Kachika Special Unit mme o itumela wa loka a re le bona ba itumeletse dimphose. A gatalla gore o kopa dikgwebo gore le bona ba thusa ba tsenye letsogo. Mme ebile gape ba fe baithuti monyetla wa go atolosa dithuto tsa bone mo dikgwebong tse. Bane ba internship ba botso ga ba hetsa ba hira. African Bush Camp itse ra le mongwe na ya for 6 months training then ba mo hira ba gaetso. Ke re santse re lela le lona ba poso ba gaetso ne le re akanyetse bangwe ba teng ha ebele setse ba lapile ha dikolo di tswalwa ba magaeng ha re tshwanetse re go ba tsa ba gana ba re bona ba setse ba lapile ke go nna mo sekolong. Ke re le ne le re batisa ka go ditiro ba la le bophepafatsi bangwe ba bone ba na le bokgoni ba ka dira.
dikgwebo di rotloediwa go nna le seabe mo ditlhabolong tsa botsogo le mo thutong tsa bana ba sekolo. Kitso Taemane, Botswana Television, ka Chicago. Mopalamente wa Takatokwane Reflection Lue o rotloeditse baruti go tswelela ba tshwere ka natla mo tirong ya bone e ba e dirang e le tiro ya modimo. A tlhalosa jalo gore ka yone tiro e setšhaba se tla tswa mo mekgweng e duleng mo tseleng mme seo se tlise kagiso le dula le thitibalo. Mopalamente Lue o buile se kwa motseng wa Nhabe mo kgaolong ya Kweneng kwa goneng go tlhongwa moruti wa kereke ya Free Church of Botswana Lizzie Class Kapego. Letsatsi le ya boile le maloko a kereke ya Free Church of Botswana ba sale ba le emetseng ba supa fa go thongwa semmuso ga moruti wa kereke ya bone kwa motseng wa Nhabe go tla tlisa tse dintle ka ba solofetse go le gontsi mo go ene. Le fa go ntse jalo moruti yo sa tswang go thongwa go etela kereke o pele o ne a rotloetsa go bontsha setšhaba sa modimo tsela e e siameng le go sa itimetsa ka kereke le lefelo le bontsi bo batang tharabololo mo go lone. Ga di tla go go wene a se ka nna dikgang tsa tlhotlheletso le tsa tshenyo a nne dikgang tsa kagiso e nne dikgang tse di edileng e nne dikgang tse di agang e nne dikgang tsa tumelo e nne dikgang tsa sekeresete. Moruti o ko tlase ga phuthego motho ha a bua ga e seng ope gape re mo etele a re pelo ya moruti ba mo pelong ya moruti ke seipone sa phuthego dikgato tsotlhe tsa o di gatang ba di lebeletse. You must be an exemplary. O nne sekao moruti la le gore nontshwano a go itisa go ithelleng 12 o'clock go kotsa re mo sepilo mongwe hela ka gore le gore re sokola setšhaba re sentse mo lehing re disa go leseding yaanong ke tsaya kere ga re tshwaraganye le baruti ba tshwaraganye le bakgosi tiro ya gona mothong ke pitso e thata ba kao lengwe ka gore le nako ene ke bilediwa ke le go kang ke ne ke sa itse sepe ke ne ke le go dipitsaneng hela ke apediwa borolo e ba kao lengwe ke tla ka borolo gore ga ke thongwa boruti ke tshepisa gore ke amogela boruti bo. Ba lelapa la ga Maitele ba ne ba ka fa kereke ka setso ga ikwathaitse go thoma ngwana a bone go nna moeteledipele mo kerekeng ba tlhalosa fa le ngwana e godisitsweng sentle. Go nne moruti ka setho sa gago ka botho jwa gago ke bo itseng motho o buile a re ga o sena ba neelwa maemo ba tswa mo tseleng go tla tswa mo go ene nna di mo itseng le motho wa setho. Ha gongwe motho ha a tlhomiwa ba bangwe ba tsaya gore o tlhomiwa ka lerato na ga nna jalo kano ya gagwe yona go ikana go tswa bonyenyaneng ba gagwe a e tshware go ithele a batla go tlhomiwa moruti ba gaetso. Monna mongwe o na ana le monko a sa tsene pitseng a ye pitseng a sa tsene nkgwane a ye nkgwaneng o na ana le monko jaanong o no a tsena pitseng wa tswa pitseng wa pitseng gompie ko monte ga ona monko ope o tlhatswitswe. Moruti o sa tswang go thongwa gona moeteledipele wa kereke o rotloeditse go tswelela a tshware ka thata mo tumelong a tlhalosediwa fa tiro a sa tswang go ifea le dingalo ebile e le kgolo mme a go thea go tshepa mo modimong ka dinako tsotlhe mo diemong tse a tla kopanang le tsone mo bodirediing. Lizzie Class, BTV News, Nhabe. Wetso molotsana o ke o thobisang khutlwana sa tsa metshameko me morare Thato Khosimore o gonefa morare. Right, dume. Le teng. Re teng. Thank you. A gona la ile molato. Arre. Thank you. Matlametlo a modisa ke go di gorosa ke Thato Khosimore ke gorosa tsa metshameko tsa Botswana tonight Primary eno a re le bepego e go setlhoeng setlhopha sa setšhaba sa kgwele a dinao sa bomme the mess se latlhegetswe ka notse 4 go lefela kgatlhanong le Russia mo motshamekong wa botsalano tshokologong eno kwa Turkey. Motshameko o e ne e le wa bobedi wa the mess wa go itlhokoletsa kgaisanyo ya sejana sa Africa sa bomme ke gore WAFCON mora pele ga mo the mess e fentse FC Zurich ka notse 2 go lefela ka Sontaga.
fa re tswelela ba tshwara diphala ba kgwele dinao Joyce Tshepe le Lungo Tsogang ba ba ka fa tlase ga lekgotla la Botswana Referees Association ba kaile fa ba le motlotlo go ba tlhophilwe go ya go tsamaisa metshameko ya kgwele dinao kwa gaisanyong ya African Games ka monongwaga tse di tshwarang kgwedi e tlang kwa Accra, Ghana. Bobedi jo bo kaile fa seo e le phitlhelelo e kgolo ebile ba dumela fa e tla ba bulela dikgoro tsa go fiwa sebaka sa go tsamaisa metshameko e mengwe ya selebego se se kwa godimo ka tla go kgakole ka pego. Tshepe yo tlholegang kwa Kumakwane o kopane le kgwele ya dinao e le motshameko ya setlhopha sa Manana FC sa Molepolole mme morago a tlogela a inakanya le botshwara diphala. Le kgarejwana leo la dingwaga tse di 30 le setse le kile la fofisetsa folaga ya lefatshe leno kwa godimo kwa kgaisanong ya Hollywood Beats COSAPA Women Champions League mme o solofeditse go ya go tsweledisa tiro e ntle eo kwa Ghana. Nna hela kile ka itumela go fiwa tšhono ya go fishita gone ko All Africa Games ko Ghana e le gore tlebele ka di 8 to di 29 tsa ga March mo go ne ga mpontsha gore go na le kgolo mo se ke se dirang e bile go mpontsha gore tsela go pele bulegile se se leng teng hela ke go bereka ka thata le go tsenya matla a tlhokagalang le go dirisanya le ba bangwe ka nako tsotlhe go se kgolo ga e tswe hela mo go nna ke le one e tswa mo go rona rotlhe re bereka re le team. Motshwara diphala kwa metshamekong ya 2022 ya Region 5 tse di neng di le kwa Malawi Tsogang ene lerato la gagwe la kgwele ya dinao le simolotse a sa le mmotlana e le motshameki go fitlha kgaogana le go tshameka kwa sekolong se segolwane sa Swaneng ka ngwaga wa 2017. Tsogang yo dingwaga di 26 a tsena mo mererong ya go tsamaisa kgwele ya dinao ka 2018 mme a se ka tlhola le ba kwa morago. Ke toro mongwe le mongwe le nna ke eletsa go ipona ke le gone ko bo AFCON ko bo World Cup so mme hela go simolla ka nna tota hela self discipline ke yone e leng gore e ka ntsa ya nkisa hale hard work ke yone e ka ntsa nya nkisa hale ha ke a tshwanna go nna hela week relaxa ke re no World Cup will come tota hela ke ra batho ke re o bona le thapelo hela ha o rapela ga ke a go tsaya go isa hale wena o le motho le wena o sa itika wa iphusha wa ikisa hale thapelo le go bereka ka thata di tsamaya te ke gone ka ipona o hitlhela ditoro tsa gago. Mogolwane wa lekgotla la Botswana Referees Association of Botswana Phodiso ra Setsoga o tlhalositse go tlhophiwa ga batshwara diphala ba mo nakong eno ba tsereganyang mo metshamekong ya League ya Botswana Premier le National First Division e le phitlhelelo e kgolo ka gore ke la ntlha mo ditsong go tlhophiwa ba tsamaisa metshameko ba kgwele ya dinao ba le babedi ka nako e le nngwe go ya go tsamaisa mo metshamekong ya kgaisano e le nngwe. Re letetse gore ba ka bitswa mo khoseng ya Elite B e leng gore ano e tle ba rurahatsa gore ba mo Elite B ha bo mo Elite B ano ba na le one phitlhelelo o gone go na le one gone gore ba ka hella be le gore ba mo Elite e leng gore ke one e tlhalanyana le professional referees ba leng gore are paid on monthly basis ke CAF ba bitswa go di professional referee tse leng gore ano bone ba na le gore ba ka duelwa kgwedi le kgwedi yaanong phitlhelelo re na le tshologelo e tona gore ba ka tsena mo Elite B e re go bohelong ba tsena mo Elite A mme gape re na le tumelo e tona gore gongwe mongwe wa bona o ka kgethelwa go ya ko AFCON e leng gore re ilebile mo ngwageng yone e leng gore the mass e qualifies ka gore list ya teng ga isetswe mme o ka irang sentle thata gone kwa re na le tumelo ya gore o ka kgethelwa go tshwara phala ko gone ko AFCON. Bobedi jo bo le maloko a Botswana Referees Association bo emelela go leba kwa Accra, Ghana kgwedi e tlang e tlhola malatsi a le 4 kwa Tshepe e tla bonye le motshwara diphala fa Tsogang e le mothusa motshwara diphala mme tsholofelo ke gore ba dire bontle kwa dikgaisanong tseo tsa African Games go ipa mo maemong a mantle a go ka bidiwa gape go ya go tsamaisa dikgaisano tse dikgolo tsa kgwele ya dinao ya bomme di tshwana sejana sa Afrika sa bomme se se tla bong se tshwaretswe kwa lefatsheng la Morocco. Katlego Kgakole, BTV Sport, Gaborone. Metshepe le Metsogang re leletsa Katlego modimo kyomo fa re tla kwa bokhutlong jwa dikgang tsa rona tsa metshameko ditlhopha tsa leki ya Nhabe di rotloeditse go inakanya le makalana ka go farologana ga mmogo le go aga botsalano le megame e farologaneng go godisa kgwele ya dinao ya kgaolo eo
se builwe ke moitsanape wa tsa tsamaiso ya tsa kgwele ya dinao Molefi o benne kwa bokopanong jo bo neng burulagantswe ke boeteledipele jwa setlhopha sa NAKO United ba golagane le ba Sport for Life kwa motseng wa Maung. Anthony Thobogang. Setlhopha sa NAKO United se se tlwaeletsegileng ka leina la Majombolo se tsene mo tumalanong le khamphane ya Okavango Wilderness Safaris ka lwetse ngogola, mme nngwe ya dintlha mo tumalanong eo ke gone setlhopha sa Majombolo se tlhatlhelele dithopha tsa Nhabe kwa kompone eo dirang kgwebo teng ka maele a go di godisa gore le tsone ka moso di bodile mo leking e kgolwane ya Botswana Premier. Tota hela basically se re stetse mo Maung le re go simolodisa motseletsele wa di program ke ya ka o bona tsatsi eno re le ka kwano re dirile yone workshop yone gore re tle go abelana maele le ditimi tse di ka kwano tse di mo regioneng ya Nhabe ba kgone go tsena ha re leng teng re le NAKO United ba kgone go ngoka ba rotloetsi ba kgone go tsholetsa dithopa tsa bone ka bongwe ka bongwe. And we concentrated on 3 areas, which is how to run a club, marketing, promotion, and developing partnership. When you look at these areas, these are your pains in football, because we always talk of governance this, governance that. And it specifically speaks to how to run a club, your club administration, how is it organized. And as we are going through the course or the workshop, we realize that football and sport, we have the same problems. Whether we go Palape or go Gaborone or go South Africa, we're always crying about the same thing. E re lentswa ditlhopha tsa leki yang Nhabe di aparetswe ke thaelo ya ditsompelo. Boeteledipele jwa ditlhopha tse ba inagakantse le metlhale ya go namola ditlhopha le one leki ka kakaretso, mme ba supa gape fa lenaneo le le botlhokwa thata ka ba amule go le gontsi. Re lebogela tse NAKO United e se diretse gompieno cause re setse re ithutile go le gontsi se ne ntse re sa se itse gore re tshwanetse go package club tsa rona ya gore di ise to our sponsors. Se re se ithutile ke gore re tshwanetse go simolola ka our players ele our first lines go ithela re tswela ka go nte bone ba re itsa di sponsor. Bokopano jo go supile fa bota nna selo sa ngwaga le ngwaga, mme ebile boeteledipele jwa lenaneo le bota baya itlholeleng tšhotšho mo ditlhopheng go netefatsa fa mananeo a diragatswa go godisa kgwele ya dinao mo kgaolong ya Nhabe. Anthony Thobogang, BTV Sport, Maung. Pego eo e re tlisa jalo kwa bokhutlong jwa dikgang tsa rona tsa metshameko tsa Botswana Tonight ka nko ya dupa ka molomo ya ja ka maoto ya epa ya tsama rakile. Ke go leboga Thakadi ka tsela entseng yalo ka matlametlo a gale le gale, mme wetso a re pele re kgaogana re boe gape re lebe ditlhogo tsa phirimaneng ya labobedi. Ba sesole ba ntshitse maina a mane a masole a tsewang le bagaka ka ba tlhokafetse ba le mo tirong. Kgotla ya boikuelo e dumelana gore dithoto tse di gapetsweng ba kanseretse ke tsa madi a bogodu a seka a di busediwa. Setlhopha sa kgwele ya dinao sa bomme sa The Mess se sa tswa go padimolwa ke sa Russia mo motshamekong wa botsalano tshokologong eno kwa Turkey. Wetso na dilikalo kgang ga ko di fela nako gangwe le gape ke yone ya bong e le mabifi, mme wetso a re a kogele kwa go batepoloapi re sa lebale jalo gore a re fetoleng dikakanyo maitsholo le megopolo a re tšhentšheng ana la modisa tharapana ga ko le galala gale ya kgosing go itša re kopana gape moragonyana re ntse re le makgasong yone e popota a nne kagiso. Pharologano ya isphadi le temoletoto. Temoletoto bokete jwa yone ka dirisa go phetogo